Ua tūī tūī tuia te heke, tūī tūī tuia te kahotū, he ariki tauira nāna i piki te paepae tuatahi te paepae tuarua te paepae hira atu ana ia. Tuia a Ranginui e tū iho nei, tuia a Papatuanuku e takoto ake nei. Tuia te muka tangata i takea mai i Hawaiki nui, i Hawaiki roa, i Hawaiki pāmamao. Tuia te here tangata, ka rongo te pō, ka rongo te ao. I te kōrerorero i te wānangananga pū-ā-takataka pū-ā-whiowhio. Ka hunuku te marama, ka hurangi te marama. Ka takoto i te hau o Tū, o Tū te winiwini, o Tū te wanawana, o Tū whakaputa atu ki te whai ao, ki te ao mārama, whano, whano, haramai te toki haumi e hui e, tāiki e. Kia anga aku mata ki te tihi o Kapakapanui, o Maunga Kōtukutuku, te hōkikitanga o ngā wai tuku kiri o Wharemāuku, e tere atu nei ki te au whakatatara o te rau o te rangi, whiti atu ki te waewae kapiti o Tara rāua ko Rangitāne kei waho e kōkō ia e ara e. Kei ngā manu kapakapa rau kua tatū nei ki te pae, te kāhui whakawā, te rāngai whakarongo, ngā pōkai kura, tae atu ki te wiri kākā tarahae o te rā nei tēnā rā koutou katoa. Kāti, kia mātua whakatāirihia taku kaupapa, ko te wheako te kaiako matua o taku ao. Uaua ana te whakahē i te whakaaro nei, inā rā, he aha i kīia ai he wheako ki te kore he ako i roto? Ā, ina huihuia ngā tini wheako, he whare ako ka tū mai. He whare ako he nui ōna aronga, ōna mata, he whare ako matatini tonu. Ā tēnā, kia whakaaturia ētahi o ngā āhuatanga tāpua i kite wheako ai au i ēnei marama tata ka hori, e mārama ake ai te ara kei mua i a au. Kia tīmata ake ki tētahi āhuatanga ka kai tonu ki a tāua te Māori. Ka haere mātau ko aku hoa o te tau 12 o Te Rito ki te whare kaunihera o Kapiti i Paraparaumu nei. He rōpū Māori e tāpae ana i tāna take ki tētahi hui tūmatanui tū ki reira, ko mātau hei huruhuru mō ngā waewae o te ranga nei. O tā rātou e tono ana, kia whakatūria he whare Māori me ōna anō tāhuhu kōrero, koia hei tomokanga ki Kapiti mō te hunga whakawhiti atu ki reira tipi whenua haere ai. Rangona ana tētahi wairua rerekē nei i te whare i tū ai te hui, me te amuamu a ētahi i tā mātou kōrero Māori. Engari nō tā mātou tūnga atu ki te haka, Kātahi mātou ka tino rongo mārire i te matakawa mai. Rere ana te kupu kino, te kangakanga a ētahi mō mātou e haka ana, ka tika mai anō hoki he tūru ki te māhunga o taku kaiako. Ohorere kau ana mātou, me te pā mamae anō i te kaha kiriweti mai o ētahi ki a mātou e hāpai noa ana i a mātou tikanga. Koia tēnei ko taku rongo tuatahi i tēnei mea i te kaikiri. Kāti, he aha ngā akoranga nui o tēnei wheako ōku? Tuatahi ake, he ao kē anō kei waho atu o Ōtaki. Ko te ao o te whakatoihara, o te whakaparahako. Nō reira kia mataara au, Kia pai, kia pakari taku tū atu ina whakatumatuma mai a Kaikiri mā, kei noho au ka tūohu noa. Kātahi tēnā. Ka rua, kia pakeke ake nei au, kia aumangea tonu au ki te turaki i ngā whakatoihara, ki te kawe ake, ki te tautoko i ngā mōtika tangata, arā, kia kawe ake au i te matawhāura i ōna wā anō e tika ana. Ko tērā wheako anuanu tērā me tāku i ako ai i reira. Nā, ahakoa kapea atu e au te mate urutā hei kaupapa kōrero matua māku, ki konei au whakaara ai te weriweri mate korona nei. He aha i whakaarahia ai? I te mea he uaua te karo. Pātai mai ki te mea mōhio. Ko au tēnā e hoki pai noa iho mai ana mā runga waka rererangi i Tāmaki i te Whiringa-a-rangi o tērā tau. Kīhai i pau te rua rā, kua pā mai te whakahau a te Manatū Hauora kia mātua noho taratahi au ki taku kāinga mō te rua wiki. I pēnei ai, i te mea ko tētahi tangata e tino tata ana tāna noho ki a au i te waka rererangi kua pāngia e te mate korona. He kimonga kanohi, kua mauheretia anō au ki te kāinga mō te mate urutā te take. Kāti, he aha te mea i ako ai au i konei? Ā, anei. He wā anō kei te matawhāiti kē te tikanga. Ahakoa e whakaaetia ana te rere ki Tāmaki i taua wā, ko Ngāi Ohiti mā e noho tonu ana ki tawhiti. Waihoki, kāore anō i whakahaua rawatia te mau ārai mata i te waka rererangi, engari ko Ngāi Tūpato i te pērā. Nōku ka mauheretia anō ki te whare, ka kite pū au he pai ake pea me i noho tonu au ki te kāinga, tē kake ai i te waka, kāore he ārai mata, ka rere arorangi ki Tāmaki ki te korokoro tonu o Korona. Arā hoki te anipā nui, mehemea au kua pāngia e te mate urutā, kua riro ko au pea te kaikawe i a Korona ki Ōtaki, e kaha raru ai a Tūnohunohu mā, a Tūoi mā. Kāre rawa nei au i hiahia ko au tēnā tangata. Nā reira, ko te matawhāiti tā tēnei wheako, tāna i takoha mai ai ki taku whare ako matatini. Nā, kia kotahi anō tauira. He pōhiri i tū ki te kura, ā, i te rā o mua atu ka tohua māku tētahi o ngā mihi whakatau. I te korenga o mātou i tohutohungia kia mau kākahu ōkawa, ka pēnei au ehara pea i te pōhiri tino ōkawa nei. E raumati tonu ana, me taku whakatau iho me tarau poto, me tīhāte noa iho te haere. I taku kuhunga atu ki te whare huihui, kua kainamu ki te hāora e tū ai te whakatau. Titiro mākutu mai ana taku kaiako ki aku kākahu, e kōruru ana te rae. Arā pea tōna whakaaro, he huruhuru te manu ka tau, ā māua huruhuru anō e rangatira ai te kaupapa. Me te aha, tonoa ana au ki te kimi kākahu ōkawa. Kāore i a au ōku ake, engari e whā ngā kōpaki kākahu e iri mai ana i te wharekura. Toro atu ana taku ringa ki te huaki i te tuatahi, nō te kōhine. Ko te tuarua, nō te kōhine anō. Ko te tuatoru, ko taua āhua anō. Tupu ana te māharahara kino i konei kei mate au ki te mau panekoti. Kāti ka whāwhā taku ringa i te whakamutunga me te tuku karakia anō ki a ia i te wāhi ngaro. Ko te waimarie o ngā waimarie, nō te tama. Engari, nō taku teina. Nā, ko te mate, he iti ake, he whīroki ake taku teina i a au. Ko te hāte i pai, tōna pai nei. Engari ia ko te tarau, ka aroha kē te pakupaku. He pakanga nui ka ō atu aku waewae. Ko te hope ia, nō hea hoki i awhe. Māringanui he koti anō mō runga, i hunaia ai te hāmama o te niho kati. Heoi anō, ka haere te whakatau, ka ea te wāhi ki a au, me te tangi anō o taku mapu. Engari he āhuatanga i wareware i a au. He tikanga anō i tō mātau kura, ko te tama nāna te mihi, māna anō e tiki te koha. Auē taukiri e! Āta haere atu ana au. Ka mahi ki te tūpou atu. Ko te tūpoutanga tērā i tata tītore ai te tou o te tarau o taku teina o Nukuhou. Kāti he aha te mata o taku whare ako i tū mai i konei? Kia iti ake te kai, engari mō tēnā. Anei kē. He mea nui te matatū. Me noho takatū, me whakaaro tōmua ki ngā āhuatanga tērā e ara ake, kei riro ko te whakamā kē te kai. Ā, me āpiti atu ko te matapopore. Me matapopore, me maimoa ka tika ā tātau tikanga Māori kia Māori tonu ai tātau. Huri he rā, huri he marama, he wheako hou, he mata hou ka tū mai ki taku whare ako matatini. Ko Matawhāura, ko Matawhāiti, ko Matatū, ko Matapopore ngā mata nui o nā tata nei, ā, āpōpō ake nei ko Matawai ka hua, e mataaho ake ai te ara mōku ki tua o te awe māpara. Engari taihoa anō a Raurangi, me whakatutuki te wāhi ki te wheako nui o tēnei rangi tonu nei. Kāti kei te pae huru mā, kei te pae huru pango, kei te pae whakawā, kei ngā paetara e whā o taku whare ako whakahirahira o te rā nei, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa.